Alex, svekkjandi niðurstaða, hvernig bara svona horfir þetta við þér? Já, eins og segir bara ógeðslega svekkjandi niðurstaða. Mér fannst þar fengu þarna einhver 2 færi eftir að við gerðum mistök, en annars fannst mér við fá fleiri færi og við héldum vel fyrir framan okkur og vorum að loka vel og vinna ógeðslega vel, þannig að þetta er bara ótrúlega svekkjandi. Fyrri hálfleikurinn var bara ógeðslega flottur og vonbrigði að ekki að skora fleiri mörk þar. Já, eiginlega. Við fáum færi til þess og það hefði náttúrulega verið frábært að setja annað mark, en þú veist, 1-0 yfir, við eigum alveg að geta haldið það út og eins og segja, bara ótrúlega svekkjandi. Maður fann það líka svona þegar líða fór leikinn að þær voru farnar að vera pirraðar og kom eitthvað svona pirringsbrotana í fyrri hálfleikunum á þig. Svona, fannstu þau vel að þær voru orðnar pirraðar? Já, rosalega. Það er smá... Ég ætla ekki að segja það. Já, jú, þær voru mjög pirraðar og mér fannst við vera með þær í vassanum á tímabili og sem gerir þær auðvitað bara svolítið, já, einmitt pirraðar og það sást einmitt þær voru ekki að skapa neitt og það gekk ekki upp hjá þeim og við vorum bara að negla þær niður og þannig að, já, bara trúlega svekkjandi. Það var svona atvik með Graham Hansen í fyrri hálfleiknum. Það var svona svolítið skrítið að sjá þetta úr stúkunni. Hvað gerðist þarna? Já, mér varst nú að fara full auðvitað niður vildi fá okkur að vítaspyrnu og svo keyrir hún bara inn í mig og jú, ég lék þetta full mikið, ég lét mig detta þarna, ég hefði kannski ekki átt að detta, en hún bauð svolítið upp á þetta, fannst mér. Það kom 9 leikir í röð án sigurs, er þetta ekki að fara að detta? Þetta lítur að fara að detta, ég trúi ekki öðru. Frakkland á þriðjudaginn á Laugardalsvelli, full stúka og við erum bara að taka 3 stig, það er komið á því. Leikurinn um þetta Frakkland er svona risa viðburður líka, þetta síðasti leikurinn, heimaleikurinn fyrir EM, þannig að bara fólk á að mæta á völlinn. Já, ég trúi ekki öðru, við erum að fara á EM og við erum að vígja Laugardalsvöll og við erum að spila móti Frakklandi og við erum alltaf ógeðslega góðir á Laugardalsvelli og þannig að ég trúi ekki öðru en að fólk mæti stúkuna og hvetja okkur og senda okkur almennilega ég er ekki með íslensku orðið, á EM. Takk fyrir þetta, Alex, og gangi vel.